Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama saya YMSMP. Oke guys, maaf ya selama ini kalau kita jarang upload ya guys. Ya, soalnya lagi menghidupkan kembali si besi tua ini guys, yang sudah lama vakum di rumah. Dan oh ya guys, kemarin tuh waktu perbaikannya tidak saya videokan atau apa karena mungkin agak kesibukan di hari lebaran ya guys. Jadi ini besi tua yang biasa saya pakai dari SMA sampai sekarang, sampai sudah punya keluarga, masih setia menemani saya. Wait a minute. Ya. Oke guys, di hari ini itu kemarin saya di ini itu knalpot RCB dari Purbalengganya, saya ganti sarangannya guys. Jadi belum sempat saya buat video pursonnya dengan mesin adalah di upgrade dikit kan, bagaimana suaranya dengan knalpot silencer. Dah kita ganti sarangannya dan mesin sudah di upgrade, gimana suaranya. Oke, bagi yang penasaran jangan lupa like, comment, dan share, dan subscribe dulu ya guys, supaya tidak ketinggalan dari video-video saya selanjutnya. Oke, mari kita cek sound suaranya dari RCB Purbalingga WK. Oke guys, itulah seperti bunyi kalau lagi langsam ya guys. Ini lagi kalau lagi langsam bunyinya seperti ini. Pada mirip kayak suara helikopter ya guys. Maaf kalau suara saya tidak terdengar. Oke, kita gas sedikit-sedikit ya guys, gimana bunyinya. Oke. Suaranya agak ngebas, tapi apabila ditarik gasnya lumayan gacor guys. Oke lah untuk RCB KW Purbalingga. Oke guys, gimana? Oke, suaranya agak berisik ya guys. Oke, untuk itu sekian dulu untuk videonya, untuk tes purson suara knalpotnya. Mungkin besok atau lain waktu akan kita buat konten speedingan ya guys. Apa larinya udah mantap apa belum. Oke guys, terima kasih sudah menonton dan jangan lupa like, comment, and share, and subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi guys.